Мӕздӕджы районы полицӕйӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кодта, уыцы нӕлгоймаджы. Ссардтой йӕм 3000 дозӕйӕ фылдӕр. Мидхъуыддӕгты министрады слестгӕнӕн хайад нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодта уголовон хъуыддаг 228 статьяйы цыппӕрӕм хаймӕ гӕсгӕ. Ныр ӕм ӕвзиды дыууын азы онг ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Гуырысхо кӕуыл кӕнынц, уый у, раздӕр тӕрхонгонд чи уыд, уыцы 43-аздзыд нӕлгоймаг. Разынд Мӕздӕджы районы Троицкӕйы хъӕуы цӕрӕг. Мӕздӕг ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары хсӕн полицейӕгтӕ оперативон хъусынгӕнинаг райсгӕйӕ баурӕдтой хӕдтулгӕ. Уыцы нӕлгоймаг дзы шофыры фарсмӕ бадт. Басгӕрсты рӕстӕг ссардтой ӕмӕ байстой цыппар полимерон дзӕкъулы, уыдис дзы 100 тыхты ссад урс буаргъӕдимӕ. Сотрудниками отделения по контролю за оборотом наркотиков. Экспертизӕ куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй разынд 96 граммы бӕрц мефедрон. Уый та у минмӕ ввахс дозӕйы фаг. Закъонхалӕг сӕ фӕнд кодта Цӕгат Ирыстоны апарахат кӕнын. Уый ма ма сыхаг регионты дӕр. Уый тыххӕй сӕ дих кодта ӕмӕ сӕ тыхтоны сусӕг ӕвӕрӕнтӕ арӕзта. Нӕлгоймаг йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй сӕ фӕнд кодта Кӕсӕг-Балхъары Республикӕ город Прохладныйы бынӕтты сӕвӕрын. Оперативон сгарӕн мадзӕлтты фӕрцы нӕлгоймаджы хӕдзары ма ноджыдӕр ссардтой 200 хуызы синтетикон наркотикӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн мефедрон, N-метилэфедрон ӕмӕ амфетамин. Уымӕй уӕлдай ма ссардтой барӕн ӕмӕ 1000 полимерон дзӕкъулы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕлгоймаг йӕхӕдӕг наркотик дих кодта дозӕтыл ӕмӕ сӕ дарддӕр ӕвӕрдта сусӕг бынӕтты. Какой целью и куда вы направлялись? В город Прохладный. Для чего? Чтобы положить их в четыре места. Вы за это денежное вознаграждение должны были получить? Должен был. А с какой, какое вознаграждение? По 500 рублей. С каждой закладки? То есть 50 тысяч рублей, грубо говоря, да? Да. Нӕлгоймаг йӕ хосыл басаст, Мӕздӕджы районы наркотиктӕ кӕй парахат кодта, уый тыххӕй. Полицейӕгтӕн сӕ къухы бафтыд ноджыдӕр ма байсын ӕхсӕз наркотикон буаргъӕды мефедрон. Уыдон дӕр уыдысты ӕмбӕхст. Следственным отделом отдела МВД России по Московскому району. Мӕздӕджы районы мидхъуыддӕгты министрады слестгӕнӕн хайад нӕлгоймагыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг 228 статьяйы цыппӕрӕм хаймӕ гӕсгӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсы дыууын азы онг ахӕстоны фӕбадӕны тӕрхон. Ныридӕгӕн слестгӕнджытӕ аразынц ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр республикӕйы наркотикты зилдух бауромыны фӕдыл. Афтӕмӕй барадхъахъхъӕнджыты фӕрцы Цӕгат Ирыстоны зилдухы нӕ ацыдысты зианхӕссӕг наркотикты 300 граммы. Адӕмӕн цы фыдбылызтӕ ӕрхастаиккой, уый бӕрӕг у. Ахӕм куыст закъонхалджыты ныхмӕ полицейӕгтӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты. Гогаты Марат, мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, ахӕм хабӕрттӕ.